Цӕгат Ирыстоны ацыд снайперон винтовкӕйӕ ӕхсынӕй рӕстдзӕвинты турнир. Арӕзт ӕрцыд Цӕгат Кавказы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй чи фӕмард, уыдоны номыл. Ерыстӕ цыдысты ӕртӕ боны. Мидхъуыддӕгты министрады сӕйраг управленийы разамонӕджы номыл турниры архайдтой 56 спортсмены. Ӕрцыдысты Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Тӕрхонгӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой ӕртӕ хуыздӕр ӕхсӕджы. Уымӕй уӕлдай, уӕлахиздзауты дуэль ӕмӕ дальний выстрел номинациты дӕр сбӕрӕг кодтой. Кадджын мадзалы бацархайдтой полицӕйы инӕлар-лейтенант Михаил Скоков ӕмӕ сӕйраг управленийы бӕрны ӕхсӕнадон советы сӕрдар Сихъоты Сослан. Стрельба из снайперской винтовки требует от спортсменов особых качеств. Она развивает выносливость, закаляет характер, тренирует выдержку. За время проведения соревнований участники состязаний продемонстрировали все свои положительные стороны и показали прекрасные результаты. В напряженной борьбе победили сильнейшие, проявив при этом высочайший уровень мастерства, целеустремленность и волю к победе.